Helo Blant, fi sy'n darllen eich stori cyn gwely chi yr wythnos yma. Nawr dim ond yw'r tair wythnos sydd i fynd tan yn Nadolig, felly dwi wedi dewis darllen y llyfr yma, sef y llyfr Hisht, gan Julie Sykes a Tim Warnes. Mae'r stori hefyd wedi cael ei addasu gan Elin Meek. Reit, bant â ni. Nos o il Nadolig oedd hi ac roedd Sean Corn mewn hwyliau gwych. Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw bach? Canai Sean Corn nerth ei ben wrth lwytho'r tyganau ar y sled. Hisht! Sean Corn, sybrydodd y carw. Rhaid i ti fod yn dawel heno. Dwi ti ddim i fod i ddihuno'r plant. Dwi'n wnau i ngorau i gadw'n dawel. Atebodd Sean Corn, ond dwi'n dwlu ar y Nadolig. Bant â nhw a ras yng ngolau'r lleuad lawn i roi anrhegion i'r plant. Roedd Sean Corn mor llawn o gyffro nes iddo anghofio glanio ar dŵr tŷ cyntaf. Sur y nos yn gwenu, clychau llon yn canu, bloeddiodd Sean Corn. Glaniodd ar hast yng ngardd y tŷ ar bwys cath gyfeillgar. Nadolig llawen gath fach. Cododd y gath ei chwt fel baner i'r awyr. Hisht, Sean Corn, sybrydodd. Dwi ti ddim i fod i ddihuno'r plant. Paid a ffain i wnau ddim, atebodd Sean Corn gan neidio o'r sled. Roedd pawb yn cysgu'n braf yn y tŷ wrth i Sean Corn daflu'r sach dros ei ysgwydd a cherdded ar fleinau draed ar hyd llwybr yr ardd tuag ar drws y cefn. Dim ond y dyn eira oedd ar ddi hun. Oops! Gweiddodd Sean Corn wrth iddo lithro ar damaid o rew a chwympo ar ei benôl ar lawr. Hisht, Sean Corn, sybrydodd y dyn eira. Dwi ti ddim i fod i ddihuno'r plant. Mae'n ddrwg dy fi, atebodd Sean Corn gan godi ar ei draed a charlamu mewn i'r tŷ. Ond dwi'n dwlu ar adeg y Nadolig. Pan gyrhaeddodd Sean Corn y goed yn Nadolig, agorodd i'r sach a dechrau tynnu anrhegion allan ohoni. Sponciodd Jack yn y bocs ar agor a neidiodd Sean Corn mewn syndod. Ha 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 ha, chwarddodd Sean Corn a'i chiro i ddwylo. Hisht, Sean Corn sybrydodd cur teulu oedd yn gwylio'r holl firi. Dwi ti ddim i fod i ddihun o'r plant. Dwi ddim i fod i ddihun o'r plant, cytunodd Sean Corn. Cododd ei fus at ei wefusau a sleifio i ochr draw'r stafell. Ond sylwodd o ddim ar y tinsel hir oedd yn hongion o'r goeden, tan ei bod hi'n rhy hwyr. Bwm, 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 bloeddiodd Sean Corn wrth lanio ar esgid rolio. Llithrodd yn wyllt ar draws y carped a chwympo ar ei drwyn yn y lle tân. Dyna lwc fod y tân wedi diffodd. Tissue! Tisiodd Sean Corn a rhwbio'r lludw o'i drwyn. Hisht, Sean Corn, meddai'r gath yn gysglid o gadair esmwyth ger y tân. Dwi ti ddim i fod i ddihun o'r plant? Oes, mae rhaid i mi fod yn dawel, sybrydodd Sean Corn gan godi'n llawn ffwdan ar ei draed. Cododd Sean Corn neisach a rhythro nerth ei draed yn ôl i'r sled. Roedd llawer iawn o blant ganddo i roi anrhegion iddyn nhw cyn dydd Nadolig, ond o'r diwedd roedd ei sach yn wag. Rhwbiodd Sean Corn ei lygaid yn gysglid a gweiddi, nôl â ni am adre geirw bach. Yna, gyda'r clychau bach yn tincial, taflodd y ceirw ei pennau am yn ôl a llamu fri i'r awyr. Ho, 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 bloeddiodd Sean Corn. Dyma ni gartref o'r diwedd. Hisht, Sean Corn, ychwanegodd yn dawel wrth ei hun. Ie, ie, dwi'n gwybod, dwi ti ddim i fod i ddihuno'r plant. Roedd hi wedi bod yn noson brysur ac roedd Sean Corn wedi blino'n lan. Gwnaeth gwpanaid o siocled pwyth iddo ei hun a gwisgo'i sliperi. Yna gorweddodd yn ôl yn ei gadair freichiau a chwympo'i gysgu'n sownd. Chwernau Sean Corn yn braf. Crench, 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 crenchau'r ceirw wrth fwyta'i swper yn awchus. Hisht, gwychiodd llygydan fach Sean Corn. Dych chi ddim i fod i ddihuno Sean Corn.